I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my... Assalamualaikum. Alhamdulillah hari ini kita sedang berada di Villa Gayatri, tepatnya di Kota Lampung. Suasananya sangat menyenangkan, fasilitasnya oke, ada kolam renang pribadi, kemudian ada kolam pemancingan, ada villa yang bisa ditempat tinggali oleh keluarga besar terutama. Ayo buruan ke sini ya. Tempatnya oke banget, fasilitasnya menyenangkan, dan juga homey, bisa betah di sini. Selamat datang kembali kita bersama sekarang di Villa Gayatri di Lampung, tepatnya di daerah Kemiling. Suasananya lumayan sangat enak, nyaman buat keluarga, juga